Došao Didi, prvi voz da vidi, niti se plaši, niti koga stidi. Iz Maglaja ka Zenici kreće, žao mi je što kroz Doboj neće. 5 godina vozio me nije, ako Bog da vozit će ko prije. Doboj, Brčko, preko Banja Luke, bez vozova svi smo ko bez ruke. Voz potreban za svakoga, brate, za Mumine, Srbe i Hrvate. Rata nema, došli smo do mira, vozovođa nek kroz BiH svira. Nek voz svira kroz sve zemlje sveta, to je želja Bašća Ismeta. Ratova je bilo prije, ali ovako nikad bilo nije. Pomirenje svima sada treba, bit će bolje soli mi hljeba. Baš Ismet, Boljevačka 5, Magla. Toliko.